Iqnan khawf, muiq-eu arnan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zarzir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Jarlif tiqcanr haw nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawzaq 4. Ngar zawrgaq-eu zaqdeuq-or, nawmaf Miqyaer-anr taf-eu tsawrhaq mae. Khoeruqtaf, nawmaf aqyawfmaf-anr ghaqler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav jawr-eu ghaq navmaqtser huiq-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-euq canr haw ngae, arlawq, nawmaf-euq nuima lafkhoer jawr-eu ghaq laer aer-eu dawq heudawq-anr, ma-eu Jarlif-anr gui ngaejawr-aq, nawmaf jawrpaw jawr-eu ghaq laer boftaq-euq mae, arlawq. Nawmaf jawrpaw jawr-eu ghaq, mirtsaq khoertav paw jawr-eu ghaq navmaqtser huiq-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv-aq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq laer uqdzan taq mawf mir-a, arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqmawr nya-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu baqdanae, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq huiqdzaeq mae laer, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav dzaeq mae laer, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq myavdzaeq mae, haedzaeq mae laer maqsiq nya-eu baqdanae, shiqshaq jir-euq myavnuiv nae hawmawr nae myavdzaeq-eu paw, ghaqkhav dzaeq-eu paw, byawqdzaeq-eu paw, irmawf-eu mae, arlawq. Iqnan aqduimaf haiq gar Jarlif tiqdeuv-anr parhaw par dzawgeuf kar-eu. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 31. Lormav yawhuiq 8 yawzaq 31 aqjox boftaq nga. Aqdui jawrpaw Miqyaer jawr nar, yawqpaw yawq aqsurghaq jawr nya-eu laer aertaq-eu. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf jawrpaw maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer jawr nar, yawqpaw yawq jawr nae aqsurghaq par ghawrdeur peuq la? Yawqpaw yawq aqsurghaq par jawr peuq la? Sanqpaq Miqyaer-anr ghaqler-eu mq hawr mir yawkaq-anr tiq ghaq maqjawr-eu. Sanqpaq Miqyaer lof-aer nya-eu, Sanqpaq Miqyaer lof-aer janrnya-eu, Sanqpaq Miqyaer lof-aer mrnya-eu, Sanqpaq Miqyaer lof-aer baenya-eu, mirtsaq khoertav tiq ghaq maqjawr-eu. Aqdui jawrpaw Sanqpaq Miqyaer jawr nar, yawqpyawq yawq-anr jawr Sanqpaq Miqyaer naeq-aer deuvcae cae peuq-eu aqsurghaq par jawr ta. Aqduimaf saflar paw-euq myavnuiv mawrnya-eu loq mae, arlawq. Jarlif heudeuq pawnaeq laf-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqduimaf tiqdeuv par hawler kar-euq. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 6 yawzaq 16. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 6 yawzaq 16. Taqguv, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq, aqyawfmaf myav maqtser myaq ma laer Erlirsaer aernaeq-euq mae. Haleluya! Tiqnan-aq, Erlirsaer-euq zaqkhav guvlar-euq mae. Aqjeq ghae mirnae guv nga. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, ircuf taef mae. Erlirsaer aqyawfnyaf nyiq ghaq taef-a. Aqyawfmaf-anr nyaeflar-eu laer aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq lar-awr nae, muir-eu tsawrhaq deuq lar-awr nae, yawf byan taq-euq mae. Khoerngae, Erlirsaer-euq zaqkhav aqjox aer nga, Sanqpaq-or, aqjox janrpaq ngeur nga. Aqduimaf iqnan mqpar daef-aer nga, iqnan aqduimaf yashir nga. Hawle sher laer aernaeq-euq mae, arlawq. Aqyawf-euq saqlaq-anr bae, arlawq, Erlirsaer zaqkhav-a. Khoerngae povjawr-aq, Erlirsaer jov-aer naeq-a, Taqguv jer, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq, aqyawfmaf myav maqtser myaq ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Erlirsaer-euq zaqkhav saflar-euq myavnuiv maqmawr nya. Shiqshaq jir-euq myavnuiv taef-aer mawrnya baqdanae, muir-eu tsawrhaq yawr myaq nga laer, aqcawq yawr myaq nga laer arnyaf circuiv taef nya laer noeq-eu mae. Tsaq mae, shiqshaq jir myavnuiv nae haw nar lawq. Aerkhawf, saflar-euq myavnuiv nae haw ngaejawr-aq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq myaqdzaeq-eu ma. Aqmeq. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq haedzaeq-eu ma. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav dzaeq-eu ma. Aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq yawqjeq navluf mrnya-eu ghaq pyeuf-eu ma. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Erlirsaer guiqlanq shar-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav-anr bae mawrlar nya-eu myavnuiv panmaeq naeqlaf, Aqda Miqyaer-or laer, Sanqpaq Miqyaer-anr bae guiqlanq shar-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, Erlirsaer-euq zaqkhav khoerghaq-anr Sanqpaq Miqyaer saflar-euq myavnuiv panmaeq naeq-awr bimawr-euq mae. Aqyawfnyaf jawrluf-eu, aqyawfmaf jawrluf-eu gawqjawq khoer tiqbyan ni Miqyaer-euq guirdeuv deuv-eu tsawrhaq deuq tiqbyan ni jawrgar bimawr-euq mae lawq. Khoerngae povjawr-aq, Erlirsaer-euq zaqkhav ghaq khoflar-euq mae. Awr, ngaq-euq saqlaq aer-eu lof-aer, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq myaqdzae lawr ngaq laer mawrler-euq mae. Miqyaer-euq ghaqkhaer deuq, Miqyaer-euq guirdeuv-eu tsawrhaq deuq, gawqjawq tiqbyan ni gawqdur tiqbyan lof byan taq-euq gar Sanqpaq Miqyaer nae bimawr-euq mae. Khoerlof-aer bimawr ngaejawr-aq, Miqyaer-euq guirdeuv-eu tsawrhaq deuq-anr tiqpov haw-awr nae, mirtsaq khoertav muir-eu tsawrhaq deuq-anr tiqpov haw ngae, yawqha jawrpaw jawr-eu deuq myaqdzaeq gar mawr-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq jir, iqnan aqduimaf ircuf taef nya, heumyav ghaq taef nya laer ghaq taqbaq lawq. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq ghaq baq-eu jawr mae. Awr, heugar heumyav taef ngaq guiqlanq maqsar mawf nya. Khoer pawdzer tsawrhaq myaqdzaeq nga, khoergawr sar-ir ma laer heulof-aer noeq mae lawq. Tsawrhaq ghawqmya ghaq saflar-euq myavnuiv maqmawr nya-eu baqdanae, aerkhawf aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq muiqdzaeq-eu, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq haedzaeq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav dzaeq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq myaqdzaeq-eu ma lawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq ghaq baq-eu baqdanae, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq siqjir-euq myavnuiv nae haw-eu baqdanae, heulof-aer hawmawr-eu mae lawq. Aerkhawf, Miqyaer nae bif-euq saflar-euq myavnuiv nae hawmawr ngaejawr-aq, aqdui jawrpaw jawr-eu ghaq ghaqkhav dzaeq-eu ma, myaqdzaeq-eu ma lawq. Teumirnae gaq aqyuif nyir deuq jir narhaq luf-eu gaq aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf, aqdui jawrpaw jawrluf-eu ghaq huiqdzaeq ma, aqdui jawrpaw jawrluf-eu ghaq ghaqkhav dzaeq ma laer, aqdui jawrpaw jawrluf-eu ghaq myaqdzaeq ma laer, aqdui jawrpaw jawrluf-eu ghaq yawqjeq navluf-anr janrnya-eu, yawqjeq navluf-anr uvlanr nya-eu ghaq ma laer mawrnya larni, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar caw naeq-eu ma. Gaq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.